Abanto nigo basemigwe kobwaterana nabamwabo anene mono ase emeroberio y'ebinyoro. Gokwana korwa ase ekenyoro kia Mechio, eward ya Kemera, ebunge ya Kitutu Masaba, ekaunti ya ekaunti eria ya Nyamira nigo omosiniachi bw'elocation ya Kiangoso, Margaret Ogamba arure obosemia gochia ase abanto gose arure okoboria gochia ase abanto anene mono abasae baria baikirie emiaka y'okobwata ebibande kogenda kobwata ebibande buna enchera eyemo y'ogochia konyora obokoreri bw'eserekari. Tuheshimu amachiko ayio, tuheshimu tokore buna eganeirie, naende at the same time, mbare ororo bono batari naintwe. Abanto mbuya batari naintwe, bangete gosoa ekeombe, aba nabwo baria bagochia batoretera nonye na obogambi bwakong'a. Kero kende aranyore obokong'u, ekero obokong'u bwachire naki moroche ng'aki nakonye? So naye ase abanto bagotenga gochia, tenga gochia oo. Inche ndete mobile ID registration, baria motagete ebibande bono ntagete komanya enamba ya abanto, ko bakorwa ofisi bacha ne chifomu chikorete ki? Chisaini. Ngocha koreta abanto chigroup ire enga? Abanto ba ebibande, na abanto ne chi birth certificate. Tutaongea na wao, igo kanya korigia ebinto biria biganeirie, ekero otagete ekebande. Igo ogotwara ebibande bi'abaibori, ne living, lakini rero living teiyo, ne birth certificate. Egia kabere, goika otware egento gekorokwa ebibande bi'abaibori na egetabu gia clinic ase abanto baria bagokora ki? Ba birth certificate. Abanto mba apply kasi kasi wapi? Mtaani. Eyarenge online, ekware gwa apply nesi nesimi. Igo tinche nkonyora ofisi aria, ochake goteba ng'a inche naki ntairetwe kasi mtaani. Onye ngwa applied, iga aye tokoreti ki? Toiyo. Naende nonye gwa applied, naende mochucho nigo akorete ki? Nigo aroo. So baria mota applied, mositusumbue kwa ofisi. Abana mbare bare abanto mbare babwate abana bare isiko, batari kogenda araria esukuru. Tetoka nekenyoro eke, ekenyoro eke ntwachencheti korwa oo, onye kare oo, bado elist eria egocha ekore ki? Echerane. Onye onde omo, buna nachakire koigwa, ng'a amarwa nakorete ki? Naro. Riria naratware obokong'u, bono nganye. Obokong'u mbwakora ki? Bono nganye, bono nganye, nganye inwe bono kora ki? Nganye. Moko mokonyora amarwa achakire ekenyoro eke, tuta tutainuka vile tuko hivi wote, togende naende toyaitere twensi, naende tosaritwe, hiyo ni sawa? Tusi nisipate pombe. Tutakuja na gari nikupeleka mu naende sio siku ingine, wiki kesho.